Chile, pues mejor venir aquí, güey, a pasar la lumbría, güey. Ves, pendejo, ya les dije, no es video, güey. Estoy ahogado, quiero sacar a la casa de su hermana. Estoy ahogado. Aguado. Sí, que se sacan a la En un casa de su bote de hermana. cerveza No, estoy vete, ahogado. pendejo, no está mi hermana. En un bote de cerveza Ya estoy no tenemos ahogado. gas, güey. Aguado en un bote de cerveza. Ahogado. No hay nadie en la casa de mi hermana, güey, todos están en la casa de mi mamá. ¿Cómo caben, güey, si no tienen cuarto? Para que veas, todo cae en un jarrito si lo sabes acomodar. Yo no puedo, güey. Obviamente ya tengo que ir. Saca tu clave, porque te ves bien. Mira. No se puede poner stop. Ajá, ¿no?